Rokok. Ngeng. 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 Tit. Bang, beli bensin. Oh iya siap. Mana ini selangnya, ayo. Tuang. Ya moncrot ini mah muber. Udah, ayo. Ngeng, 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 ngeng. Cip, usia udah gede gitu malu. Malu mari atau gua ini. Usia Ucip, atau mending ikut mari ayo. Ngeng, kemana lu mari? Aku udah ayo ayo. Kamu gua ajak senang-senang lu. Ngeteng begini udah ayo. Yaudah, ayo. Ngeng. Terus sana no. Oh. Semuk-semuk. Mari, itu ngapain? Udah, Cip. Itu mari mah sepi, mari. Emang kenapa di sini ayo ikut? Ci, lu mah antuk gua main Bang Acep lu. Enggak, dia nggak tahu. Dia lagi begini memindo. Ci, emang mau ngapain mari? Udah sini. Ci, ntar aja lu mah yang nggak ada diada-adain. Udah sini. Ini kita di sini mari. Ini kita ngerokok dulu biar Ucip kelihatan lelaki. Ci, emang biar kelihatan lelaki harus ngerokok. Iyalah, tuh jablanya pada ngerokok. Ntar gua diomelin sama Bang Acep. Kagak, lu nih isup. Ci, enggak lah, Ri. Belajar lu lembon begitu mah, is nih. Udah ya, is. Lah Ucip, Ci. Ya dulu kalau ngerokok mah kelihatan lelaki. Begini melembon nih isup. Ji, sepi-sepi ayo. Kagak lah, Ri. Ntar gua ketahuan sama Bang Acep, mulut gua bau rokok. Baba lu no kerja, tenggorokannya kering, mikirin lu buat sekolah. Anaknya mah malah begini, malah ngerokok. Nyeramain gua. Atau malu pen ngelahirin lu lelaki. Kenapa bentuk lu kayak ceribel lu nih? Ya tuh hidup-hidup gua yang bingung. Atau mari mah pen teman baik Ucip, ngajarin ngerokok juga biar Ucip kelihatan kayak laki-laki sungguhan. Jangan begini, udah di sekolahan nongkrongnya mampuan ayo, main diketek. Mana ini si Ucip? Dari tadi gue suruhnya belum kelihatan-kelihatan juga. Kalau disuruhnya ngelantur, emang sial jasa. Tih, mana kali anak? Kalau naroh pinter masak pasti dong. Coba denger lantas tebak. Asik. Ame model-modelnya. Sayur asem anak Jakarta. Ayo coba. Toneng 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 toneng. Buset lah. Tih. Buset. Atuh lu kalau jalan pakai kaki, Cep. Di mana-mana mah jalan pakai kaki, Ndok. Masa pakai sikut? Deh, ini lu pakai apa jalan? Kaki. Gue bener kan? Ya iya bener. Iya. Ini lu ngomong-ngomong lagi seneng lu. Emang gue lagi seneng, Cep. Nih, gua disuruh sama emak gua beli sambal tauco. Itu kembaliannya masih ada 1.500. Nah, terus? Enak kan buat gue jajan. Lalu yang enak lah, gua mah kagak, Ndok. Lah emang lu kenapa, Cep? Gua dari tadi nyuruh si Ucep. Belum balik-balik juga. Dah, emang si Ucep belum datang juga batang hidungnya? Iya. Sampai sekarang? Iya. Waduh, pasti gak ngelantur ini mah dia. Udah pasti, Ndok, dia mah ngelantur. Ih, ini gimana terus? Lu gak mau nyariin? Lah ayo, bantuin gua nyariin. Atuh gua disuruh sama mama gua beli sambal tauco. Udah ayah, Ndok, itu mah ntar-ntaran ayah. Nih, gua tahu emak gua. Emak gua kalau ngomel-ngomel udah kayak kambing ngoceh ayah. Udah begini aja, Cep. Lu anterin dulu gua beli sambal tauco. Oh no no no, atuh keburu si Ucepnya kabur, nggak tahu gua kemana, Ti. Emang si Lembon ngaprak kaya lagian. Yaudah ayo gua anterin dah. Atuh iya. Kemana? Lah kagak tahu gua. Yaudah yaudah kita cari dah. Sini nih. Emang lu tahu sono? Kagak. Lah iya sono. Bersono? Iya, ayo. Yaudah. So pinter nangis. Atuh dia jangan nangis aja lu mah, Cep lah. Mari mah malu, Cep, temenan sama Ucep sebenarnya. Atau segala ngerokok kagak, tali kutang dipakai. Mau modelan apa begini? Setelan kita harus cool, Cep, zaman sekarang mah. Jangan begini-gini aja hidup lu. Atau jangan begitu, Ri. Kita jadi orang mah rumah saya. Atau Ucep bisa gaya kayak orang-orang zaman sekarang mah. Atau pun Bang Acep doang yang mencari. Hidup itu harus apa adanya. Kita boleh ngerubah keadaan, tapi inget, Ri, jangan maksa keadaan. Apapun pemberian Tuhan harus nikmati, syukuri, jangan dipaksain. Iya juga ya Cep ya. Tapi Ucep nih ngerokok dulu. Ci, udah. Please ini mah udah ngerokok Isep. Ih, terbalik jangan begitu megangin salah. Nih begitu, buset lembonnya ketara jasa. Nih, cundu belajar. Ih, geblek. Tuh, baru lelaki sungguh-sungguhan. Nih, begini mantep tuh. Iya. Tuh. Mari, pen gua batuk ayo. Atuh jam makanya Cep, itu baru sekali ngerokok pen. Lagi tarik begini. Ntar buletin gini. Gituin. Tuh, bisa kan? Cirin, tapi entah hilang nggak batuknya. Hilang. Tarik lagi, tarik. Yang penting dia mah isep ini. Buletin, bikin bulet baru hilang batuknya. Tuh kan, nggak batuk kan? Tarik lagi. Weh, Cep. Ono ada lu. Bukan dong. Dari dulu. Ono dia di mantep, Cep. Enak kan? Itu dia, Nduk. Ono dia, ono pakai kayak tali bunglon. Tali kodok. Iya itu. Udah dia ono. Coba ayo baranin. Ayo dah coba. Tuh kan jadi enak ya. Enak kan? Itu ngeliang ri. Atuh jam makanya Cep, baru pertama mah. Enak kan? Enak sih. Jam makanya baru mah. Tuh enak ya. Dari hidung, dari hidung. Dari hidung. Dari hidung. Enak ri. Iya dari hidung. Iya dari hidung. Kenapa ri? Hah? Bagus, bagus. Apa Cep? Rokoknya dibuang. Semari tuh Bang Acep, Cep mangga. Gua mah capek-capek nyari duit buat jajan lu. Ketaunya buat beli rokok. Jih, lu masih sekolah Cep, nggak pantas ngerokok. Tih. Jih, enggak Bang Acep. Ucep dibagi sama si Mari. Aduh lu mauan. Jih, dibagi rokok mau ayah. Itu orang dipaksa. Lu lagi Rih. Adek gua pakai diajarin ngerokok. Jih, brengsek mah brengsek aja, jangan ngajak orang brengsek. Tih, ntar kalau adek gua salah pergaulan, dia mah taunya garam ayah. Mah taunya barang haram. Sial nih anak nih, rem jadul. Rem jada, Cep. Rem jada. Nih begini nih, ajaran lu, Ndok. Buset, adek gua diajarin ngerokok. Dah lu Cep, kayak kakak tahu si Mari. Dia mah oroknya udah nyelongcong sama emaknya, apalagi udah gedenya. Pantes aja, Ndok. Buset. Makanya lu lihat awaknya mah kecil, palanya gede. Tuh nyelongcongnya udah ketara. Makan nasinya, Ndok, tiduran mulu. Bisa jadi palanya bayung makanya. Enggak Bang Acep, itu mah ngajarin Suci biar jadi lelaki. Begini melembon tuh modelnya. Gimana ini lelaki begini? Kita mau ngajarin aja pen. Atau lu kalau ngajarin adek gue yang beneran dikit, Ri. Jangan lu ajarin ngerokok adek gua. Ji, lemon-lemon begini juga. Lembon, lembon Cep. Kalau lemon mah buat nyuci piring. Nih muka lu nih dicuci pakai lemon. Mengkilau, mengkilau, mengkilau lah. Jernih. Atau begini nih, Ndo. Atau pantesan gua ngerokok pada mahal. Atau yang masih sekolah udah pada ngerokok. Nggak kira-kira. Atau lu mah jangan aneh, Cep. Atuh di ayah kecilnya dulu udah ngerokok, buset. Ngerokok? Kecilnya. Buset. Kecilnya ngerokok. Kecilnya ngerokok. Udah gedenya. Iklan rokok, Cep. Lu tahu kagak gambar rokok yang lehernya pada bolong? Iya. Dia mah bukan bolong-bolong lagi, Cep. Terus? Nih, lehernya pada bungsrut. Bungsrut? Iyalah. Itu kalau laki, kalau perempuan? Ya, pikir aja sendiri, Cep. Atuh cewek ke gua lagi. Umum, Cep, umum. Udah, pulang gak lu, Cep? Jadi apa lu ngerokok? Cih, PA anak, Cih, PA bener. Atuh masa lu ke gua? Atuh si Ucep PA. Aduh, aduh. Lah, wis lalu lah. Lo pulang, pulang, pulang nggak lo? Pulang nggak lo? Hah? Pulang nggak lo? Hah? Pulang! Pulang, Cep. Udah pulang, Cep. Pulang nggak lo? Lo Ri, besok-besok begitu lagi. Habis sama gua lo. Udah pulang, Cep. Oh. Ayo Ri, lari. Oh, udah gelap. Lari lu ya. Woi, Cep dulu gua gak bisa lari, woi. Cep.